Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Hadratal muhtarami wal mukarrami, para alim, para ulama, wabil khusus dumateng syaikhina al-kiram Romo Kyai Haji Muntaha wa ahli ingkang kula ta'zimi. Lan dumateng sedanten santri-santri Al-Falah ingkang kula saengi lan kula hormati. Lan boten kesupen dumateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat monggo kita nyosaken rasa syukur kita ngarasipun Allah Subhanahu wa taala kalawan wasan alhamdulillah. Dan mugi-mugi salat serta salam tetap kunjuk wonten ngarasipun baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat punika dadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah mananipun Allah lan menaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita saged kempal malih teng rutinan ngaos minggu niki, minggu sonten setelah sekian lama libur. Sadereng kita mulai ngaos monggo kita toto niat kita rumiyin, kita niati kalian niat ingkang ikhlas. Dan mugi-mugi kita senantiasa kebenaringan keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Lan wonten permulaan niki mumpung tasih mlebet bulan Syawal, tasih enten bulan Syawal. Kula ngaturaken sedanten kelepatan, kula nyuwun agungi pangapunten dumateng panjenengan sedaya atas kesalahan-kesalahan sing kula lampahi. Nggih, kanthi ingkang wedal langsung mawon kita mulai ngaos sonten kita niki, kitab Risalatul Muawanah mlebet fasal tentang muraqabah. Teng fasal saderenge yen jenengan emut niku kita membahas mengenai niat. Kita membahas mengenai niat. Teng pertemuan saderenge niku kita membahas mengenai niat. Kita diutus kalian Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, kita diutus untuk mengikhlaskan niat kita. Lan perbanyak niat soleh wonten amal sing kita lampahi. Sae amal sing kita lampahi niku amal ketaatan maupun amalan mubah, kita diutus untuk memperbanyak niat-niat soleh. Setiap niat yang kita niatkan di dalam amal kita, mongko kita akan mendapatkan pahala saking niat ingkang kita niatkan kalau wau. Lan teng fasal selanjutnya sakniki kita membahas mengenai muraqabah. Seseorang niku tidaklah mampu memiliki niatan ingkang ikhlas kecuali dengan muraqabah. Sakniki monggo kita bahas. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu taala nafanallahu bihi wa ulumihi fid darin amin ila anqal faslun wa alaika lan atapono sapa sira ya akhi sedulur ingsun bi muraqabatillahi taala kelawan nginjen-nginjen maring pangeran. Fi harakatika ing dalam pira-pira obahi sira wa sakanatika lan pira-pira menengi sira wala hadatika lan pira-pira pelirian sira wa tarafatika lan pira-pira kedipan sira wa khotaratika lan pira-pira kerentek sira wa iradatika lan pira-pira kekarapan sira wa sairi halatika lan sekerine keadaan sira wastasyir lan ngrasa sapa sira qurbahu ing parke Allah mingka saking sira. Artosipun, wahai saudaraku, wa alaika ya akhi bi muraqabatillahi ta'ala. Wahai saudaraku, hendaknya kamu selalu bermuraqabah kepada Allah Ta'ala fi harakatika wa sakanatika wal hadatika wa tarafatika wa khotaratika wa iradatika wa sairi halatik. Hendaknya kamu itu selalu bermuraqabah kepada Allah Ta'ala dalam segala gerak, diam, pandangan, kedipan mata, lintasan hati, keinginan dan semua keadaanmu. Wastasyir qurbahu minka, dan rasakanlah kedekatan Allah kepadamu. Beliau Imam Haddad ngutus kita untuk senantiasa bermuraqabah datang Allah Subhanahu wa taala, senantiasa merasa diawasi oleh Allah teng setiap gerak-geri ingkang kita lampahi. Nah, untuk menjalankan nasihat niki, kita kedah paham rumiyin dateng napa ingkang dimaksud muraqabah. Teng kitab Ihya niku dijelasaken, niku kula kutipaken teng kula salat teng ngandhap. Teng kitab Ihya niku dijelasaken di alam anna haqiqatul muraqabah hiya mulahadatur raqib wa insiraful hammi ilaihi. Ketahuilah sesungguhnya hakikat daripada muraqabah ialah kesadaran terhadap pengawasan ar-raqib, zat yang maha mengawasi, dan kita mencurahkan segala konsentrasi kita, cita-cita fokus hanya kepada Allah Subhanahu wa taala.
Lan ugi dijelasaken wonten kitab Ihya niku bahwa muraqabah niku merupakan salah satu buah daripada makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hendaknya kita menungso niki senantiasa merasa diawasi kalian Allah, merasa bahwa setiap gerak-gerik pandangan lintasan hati kita niku diawasi dening Allah Subhanahu wa taala. Dilajengaken wa'lam lan weruh sapa sira annahu sak temeni Allah iku nadirun ningali ilaika maring sira wa muttaliun lan ngawasi alaika ing atase sira la yahfa ora samar alaihi ing atase Allah mingka saking sira apa khafiyatun perkara kang samar. Wa ma yang zubu lan ora samar an rabbika saking pangeran sira apa mimithqali dzarratin sak bobote atom, sak bobote dzarrah fil ardi ing dalam bumi wala fis sama lan ora samar ing dalam langit. Wa in tajhar dan lamun banterake sapa sira bil qauli kelawan pengucap fa innahu mongko sak temeni Allah iku ya'lamu pirsa sinten Allah asira ing perkara kang samar wa akhfalan perkara kang luwih samar. Wa huwa lan utawi Allah ma iku ma'aka ing dalam sertane sira aina makunta ing dalam endi-endi ana sapa sira bil ilmi kelawan ilmu wal ihatati lan ngeliputi wal iktidari lan nguasani wa bidzalika lan kelawan mengkono-mengkono ilmi wa ihatatoh wal iktidar ma'al hidayati ing dalam sertane hidayah wal i'anati lan nulungi wal hifdi lan ngreksa ing kunta lamun ana sapa sira iku minal abrori tetep setengah saking golongane wong kang bagus. Artosipun dan ketahuilah bahwa sesungguhnya Allah selalu melihat dan mengetahui keadaanmu, segala sesuatu yang ada pada dirimu, tidak ada yang tersembunyi bagi Allah. Niku eten ayat Quran surat Yunus ayat 61, wa ma yanzubu an rabbika mim mithqali dzarratin fil ardi wala fis sama. Tidak luput dari pengetahuan Tuhanmu meskipun sekecil dzarah sekalipun, baik yang ada di bumi maupun di langit. Segala sesuatu sing enten teng donya niki mboten enten sing luput saking pengawasan Allah, meskipun itu sebesar dzarah sekalipun. Isyarah bahwasane Allah niku mengetahui segala sesuatu ngantos bagian terkecil sekalipun. Manten niku enten malih ayat surat Toha ayat itu. Wa in tajhar bil qauli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Dan jika kamu mengeraskan ucapanmu, ketahuilah bahwa sesungguhnya Dia mengetahui sesuatu rahasia dan sesuatu yang lebih rahasia lagi. Nah, niki Allah mengetahui suatu rahasia dan sesuatu rahasia yang lebih rahasia lagi, sesuatu yang lebih tersembunyi lagi. Penafsiran mengenai asyira wa akhfa wonten tafsir Al-Qurtubi niki enten beberapa pendapat. Enten sing memaknai asir, memaknai sir, rahasia niku ditafsiri sebagai sesuatu ingkang disampaikan kepada orang lain secara tersembunyi, tidak terbuka di depan umum. Misal kita nggak ada rahasia, mantun niku kita sampaikan datang rencang kita secara sembunyi-sembunyi. Niki dimaksud asir, sir niki. Lan wa akhfa, sesuatu yang lebih tersembunyi lagi, sesuatu yang lebih rahasia lagi, niku ditafsiri sebagai sesuatu rahasia yang kita sembunyikan di dalam hati kita. Boten kita sampai akan datang orang lain, sama sekali tidak disampaikan, kita simpan teng hati. Niku dimaksud wa akhfa. Dan Allah mengetahui kedua-duanya niki. Enten sing nafsiri kados ngaten. Enten malih pendapat lintu. Enten malih tentang tafsir Al-Qurtubi niku pendapat lintu diriwayataken saking Ibnu Abbas lan pendapat niki niku dikutip dening Imam Nawawi wonten kitab Maraqil Ubudiyah. Niku kata sir niku ditafsiri sebagai sesuatu rahasia yang kamu simpan di dalam hati. Pendapat kedua, sir itu adalah sesuatu yang kita simpan di dalam hati, tidak kita sampaikan kepada semua orang. Sesuatu rahasia yang kita simpan di dalam hati tidak disampaikan kepada siapapun. Niku sing dimaksud sir. Sedangkan wa akhfa, sesuatu yang lebih tersembunyi, sesuatu yang lebih rahasia, niku ditafsiri sebagai suatu rahasia yang akan kamu sembunyikan di dalam hatimu, tapi rahasia itu belum ada, rahasia itu belum terjadi. Sesuatu yang akan kamu sembunyikan entah niku besok, mben, minggu depan, bulan depan, tahun depan, yang pada saat ini kamu itu masih belum mengetahui sesuatu apa yang pada nantinya akan saya sembunyikan, akan saya rahasiakan. Niku sing dimaksud
wa akhfa, sesuatu yang lebih tersembunyi. Lah, tapi Allah niku sudah mengetahuinya. Kedua-dua nih sir wa akhfa niki Allah sudah mengetahuinya. Inti poine kita mendet penafsiran sing pun yo mawon sing jelas pengetahuan Allah terhadap diri kita niku lebih mendalam tinimbang pengetahuan awak kita kiambet datang diri kita. Kita semerap rahasia sing kita simpen saat niki. Allah pun nggih semerap hal niku. Kita mboten semerap rahasia apalagi yang akan kita simpen esok hari. Bulan depan, minggu depan kita mboten semerap rahasia apa yang akan terjadi nanti yang akan saya sembunyikan di dalam hati saya. Kita tidak semerap hal niku. Tetapi Allah sudah mengetahui hal niku. Nikulah sini maksud Allah mengetahui sesuatu yang tersembunyi bahkan yang lebih tersembunyi. Kita mungkin supe terhadap sesuatu perbuatan sing pernah kita lampai, tapi Allah mboten nate supe terhadap segala perbuatan sing nate kita lampai. Niki nggih termasuk penafsiran Asyura wa Akhfa teng tafsir Al-Misbah. Wa huwa ma'aka inama kunta bil ilmi wal ihatati wal iktidar wa bidzalika ma'al hidayah wal i'anah wal hifdi in kunta minal abrar. Dan dia Allah niku selalu bersamamu di mana saja kamu berada. Allah selalu bersamamu dengan ilmu Allah, peliputannya, kekuasaannya, dan juga dengan hidayahnya, pertolongannya, perlindungannya jika engkau termasuk orang yang bagus, orang yang soleh. Pengawasan dan kekuasaan Allah niku selalu menyertai diri kita, selalu menyertai kita kapanpun dan dimanapun. Allah senantiasa semerap datang gerak-gerik hambane. Nah, yen kita niku tergolong seorang hamba ingkang soleh, mongko selain kita niki senantiasa disertai dengan pengawasan dan kekuasaan Allah, kita ugi disertai dengan hidayah lan pertolonganipun Allah Subhanahu wa taala. Niki kekhususan ingkang Allah berikan datang tiang-tiang ingkang soleh. Sehingga hamba kalau wau niku saged ibadah dan lain sebagainya ikratan angsal hidayah kalau wau. Wangsul mari tentang pembahasan awal bahwa Allah niku selalu mengawasi kita kapanpun dan dimanapun. Allah niku selalu mengawasi kita kapanpun dan dimanapun kita berada. Nah, kalau kinten kita sedanten semerap tentang hal niki. Kita paham tentang hal niki bahwa Allah niku mengetahui setiap gerak-gerik kita, selalu mengawasi kita. Kita semerap hal niku. Tapi ingkang pengetahuane sampai ngresep teng ati sehingga estu-estu nyadari lan ngraosaken kedekatanipun Allah, estu-estu ngraosaken bahwa Allah selalu mengawasi kita, niki ingkang jarang. Terbukti kados dene salah setunggalipun kisah wonten kitab Ihya bab muraqabah. Kisah niki lumayan masyhur. Enten salah setunggal teng kisah niku teng kitab Ihya niku enten kisah dikisahkan enten salah setunggalipun syekh. Enten salah setunggalipun syekh, saya niki nggadahi santri kesayangan ingkang tasik enem. Santri ini niki tasik enem, santri kesayangan ini. Santri muda niki mendapatkan perlakuan istimewa saking sang syekh niki. Pokok diistimewakan lah dibanding santri-santri lintune. Nah, perbuatan syekh niki sing mengistimewakan santri muda niku memicu kecemburuan santri-santri lintune, khususnya ingkang lebih senior, ingkang lebih sepuh. Akhirnya santri-santri senior niki sowan dateng gurune. Tanglet dateng syekh kala wau. Sowan dateng syekh kala wau, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ngapunten syekh kula nderek tanglet bek menawi angsal. Nggih. Monggo, ajeng tanglet napa jenengan? Akhirnya tanglet lah santri senior ini datang saya kalau wau. Kaifa tukrimu hadza wa huwa syab. Kenapa engkau memuliakan wong iki padahal arek iki niku pemuda, padahal hari niki masih enem. Wa nahnu syuyuh, sedangkan kami ini orang-orang sepuh. Kenapa engkau lebih muliakan orang pemuda ini? Angsal pertanyaan kados mangkanten saya niki mboten kakean komentar. Langsung beliau niki saya niki maringi manuk kalih lading datang santri-santri sepuh sing tanglet kala wau lan datang santri muda kesayangane kala wau. Sedanten santri niku diparingi manuk kalih lading. Mantan niku saya niki ngendikan. Saya niki ngendikan datang santri-santri niku kala wau. Lihat bah kullu wahidin minkum ta'irahu fi maudhi'in la yarahu ahad. Cung, aku njaluk tolong nang sampean kabeh, tolong manuk sing sampean cekel iku sampean beleh nang tempat sing sepi sing gak didelok siapapun. Oh nggih. Akhirnya saestu.
Akhire saestu sedanten santrine niku berangkat nguados tempat sing sepi lan sedanten santri wangsul dalam keadaan membawa burung ingkang sampun mati disembelih. Kecuali santri muda kesayangane kula wau. Akhire ditangleti kali gurune. Lho, Cung, manuk sampean kok sik urip? Kok gak sampean sembelih? Dijawab kali santri niki. Faqala lam ajid naudian la yarani fihi ahad. Ngapunten Yai, jenengan wau ngutus kula nyembelih teng tempat sing mboten ditingali siapapun. Lan kula mboten manggi tempat niku. Sedanten tempat niku enten pengawasanipun Allah Subhanahu wa taala. Idillahu mutaliun ala fi kulli makan. Karena Allah Subhanahu wa taala itu senantiasa mengawasi semua tempat. Kula mboten manggi tempat sing mboten ditingali siapapun. Akhire mireng jawabane pemuda niki, sedanten santri sing sowan kula wau sing protes kula wau niki kagum. Fastahsinu minhu hadhil muraqabah. Maka santri-santri senior kula wau niku mengetahui kebagusan muraqabah daripada sang pemuda ini. Wa qalu haqqun laka an tukrim. Akhirnya sanjang datang gurune niku, wah leres panjenengan Yai. Napa memuliakan pemuda niki? Memang top memang. Lah niki salah setunggalipun kisah. Salah setunggalipun kisah kula yakin sedanten santri kula wau niku jelase semua niku paham bahwa tidak ada tempat yang tidak dilihat oleh Allah. Ojo santri nggih. Sedanten tiyang Islam niku mungkin nggih paham, lari alit SD niku ampun paham bahwa semua tempat itu diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ingkang muraqabah, ingkang benar-benar merasakan pengawasan Allah niku sing jarang. Terbukti nggih kisah niki. Lan mugi-mugi mawon kita termasuk golongan ingkang jarang niki. Amin. Wonten niku dilajengaken fastahyi mimaulaka haqqul haya. Fastahyi mongko isina sapa sira mimaulaka saking bendoro sira haqqul hayai kelawan sak teman-teman isin. Wajtahid lan nemen-nemen ana sapa sira Allah yaraka ing yen to ora ningali sinten Allah ka ing sira haitsu nahaka ing dalem sekira nyegah sinten Allah ka ing sira. Wala yafkidaka lan ora kelangan wala yafkidaka lan ora kelangan sinten Allah ka ing sira haitsu amaraka ing dalem sekira merintah sinten Allah ka ing sira. Wa'budhu lan nyembah sapa sira hu ing Allah ka'annaka kaya sak temene sira iku tarahu ningali sapa sira hu ing Allah. Fa illam takun mongko lamun ora ana sapa sira iku tarahu ningali sapa sira hu ing Allah fa innahu mongko sak temene Allah iku yaraka ningali sinten Allah ka ing sira. Maka malulah kepada Tuhanmu dengan sebenar-benarnya malu dan bersungguh-sungguhlah agar ia tidak melihatmu pada tempat yang dia melarangmu. Dan juga berusahalah agar ia tidak kehilanganmu pada perkara yang Allah memerintahkanmu dan sembahlah Allah seakan-akan engkau melihatnya dan jikalau tidak mampu demikian maka sesungguhnya dia melihatmu. Temeriki kita diutus fastahyi mimaulaka haqqul haya. Malulah kepada Tuhanmu dengan sebenar-benarnya malu. Niki yang ditafsiri kalian hadis Kanjeng Nabi, enten salah setunggalipun dawuhe Kanjeng Nabi di hadis Sunan Tirmizi 2382. Niku diriwayatkan saking Abdullah bin Mas'ud. Kanjeng Nabi nanti ngendikan istahyu minallahi haqqul haya. Malulah pada Allah dengan sebenar-benarnya malu. Qala qulna ya Rasulullah inna lanastahyi walhamdulillah. Wahai Rasulullah kami malu alhamdulillah. Qala Rasulullah ngendikan malik laisa dzaka walakinnal istahya minallahi haqqul haya an tahfadhu ra'sa wa ma wa'a wa tahfadhul batna wa ma hawa wa tadadzakkaral mauta wal bila wa man aradal akhirah taraka zinatad dunya faman fa'ala dzalik faqad istahya minallahi haqqul haya. Bukan itu maksudku, tapi malu kepada Allah dengan sebenar-benarnya malu adalah kamu menjaga kepala dan apa yang ada padanya dan menjaga perut beserta isinya, mengingat kematian dan segala kemusnahan. Barang siapa menginginkan akhirat hendaknya ia meninggalkan perhiasan dunia. Barang siapa melakukan itu semua ia telah benar-benar malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya yang dimaksud malu dengan sebenar-benarnya kepada Allah niku njaga anggota tubuh kita saking perkawis-perkawis ingkang diharamkan dening Allah Subhanahu wa taala. Lan seorang niku mboten bakalan saged malu dengan sebenar-benarnya malu kecuali tiyang niku merasa diawasi kalian Allah Subhanahu wa taala. Karanten salah setunggalipun buah muraqabah nggih punika takut lan malu dhateng Allah Subhanahu wa taala.
Ketika perasaan takut lan malu datang Allah niku bersemayam wonten hatine seseorang, mongko tiyang niku bakalan senantiasa menjauhi larangan-laranganipun Allah lan menjalani perintah-perintah Allah. Niki lah sing dimaksud dawuhipun Imam Haddad kala wau, wajtahid alla yaraka haitsu nahaka wa la yahkidaka haitsu amaraka. Kalau pertama maos niki keterangan niki dari yang begitu paham apa maksudnya wajtahid alla yaraka haitsu nahaka wa la yahkidaka haitsu amaraka. Tapi setelah mados-mados referensi lintu niki nggih termasuk enten tentang kitab Al-Hikam. Maksudnya nggih punika, usahakanlah dirimu itu senantiasa tidak pernah dilihat Allah sedang berada di tempat kemaksiatan, dan usahakanlah dirimu agar Allah tidak pernah melihatmu absen berada dalam amal ketaatan. Setiap kali Allah melihat, maksudnya nggih punika, setiap kali Allah melihat ngecek tiang-tiang sing ngelampahi kemaksiatan, usahakanlah namamu tidak ada di dalam golongan mereka. Ketika Allah melihat ngecek golongannya pun tiang-tiang sing ngelampahi ketaatan, usahakanlah namamu niku selalu ada di dalam golongan mereka. Yang diibaratkan seorang hamba niki ibarat siswa sing sekolah. Mata niku teng sekolah niku enten perpustakaan. Perpustakaan niki ibarat tempatnya kebaikan lah, tempatnya siswa-siswa sing taat, sing pateng-pateng ngoten niku. Ibaratnya ngoten, kadang nggih damel disalahgunakan juga. Manten niku wonten kantin nggih. Kantin niki ibarat tempatnya lari-lari sing nakal, lari-lari sing bolos. Soalnya jenengan lah sekolah niku ngelimpute nggih teng kantin. Ibarat kantin niki tempatnya lari-lari nakal sing ngelimput ngoten niku. Nah, usahakanlah dirimu itu menjadi siswa yang mana ketika seorang guru itu mengecek teng kantin, sopo sih siswa-siswaku sing ndablek iki? Sopo sih siswa-siswaku sing bolos iki? Usahakanlah dirimu agar sang guru tidak pernah menemukanmu ada di dalam golongan mereka. Ketika ngecek teng kantin, usahakanlah kita tidak pernah ada di tempat tersebut. Niki lah sing dimaksud wajtahid alla yaraka haitsu nahaka. Dan ketika sang guru niku ngecek teng perpus, sopo sing muridku sing pateng sing taat iki? Nah, usahakanlah dirimu agar sang guru itu tidak pernah melihatmu absen berada di tempat tersebut. Tiap kali ngecek perpus enten gitu, tiap kali ngecek perpus enten gitu. Selalu hadir terus teng perpus, selalu hadir terus teng tempat ketaatan. Niki lah yang dimaksud wala yafkidaka haitsu amaraka. Berusaha untuk tidak pernah absen berada pada tempat ketaatan. Lan hal niku wangsul malih saged dicapai dengan muraqabah. Keranten memang yang seseorang sampun gadhe rasa wedi lan rasa isin datang pangeran niku akan sendirinya niku melakukan amal ketaatan dan menjauhi larangan. Kados enten salah setunggalipun kisah wonten kitab Al-Uyunul Hikayat min Khosaisus Sholihin wa Nawadiri Zahidin. Kitabipun Ibnul Jauzi. Enten Ibnul Jauzi, enten Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Niki la Ibnul Qayyim Al-Jauzi niku muridé Ibnu Taimiyah. Dan niki karanganipun Ibnul Jauzi, senes Ibnul Qayyim. Dikisahkan nanti salah setunggalipun wedal Sayyidina Umar. Sayyidina Umar waktu niku beliau menjabat sebagai Amirul Mukminin. Teng salah setunggalipun kesempatan beliau Sayyidina Umar ini kali bawane namine Aslam. Niku keliling ronda ngeceki griyane penduduk Madinah. Ketika Sayyidina Umar ini kesel sampune ronda, beliau niki istirahat teng celake griyane penjual susu. Waktu niku sampun tengah malam. Nah, sang penjual susu niki sedang nyiapaken dagangane. Dugi njawi Sayyidina Umar niki mireng percakapane penghuni rumah, percakapane penjual susu niki Sayyidina Umar niki mireng. Enten seorang anak gadis kali seorang ibu teng lebet griya niku ingkang lagi omong-omongan. Sang ibuke niki sanjang dateng putrine niki. Nduk, susu sing kate didol sesuk iku sampean campuri banyu ae ben dadi akeh. Ben iso didol akeh. Dijawab kali putrine. Lho Bu, sampean gak ero ta larangan Amirul Mukminin? Lho Bu, jenengan napa mboten pirsa larangan Amirul Mukminin? Basa nggih niki kan niki sane niki putri solihah niki. Lho Bu, jenengan napa mboten pirsa larangan Amirul Mukminin? Loh, larangan apa, Nduk? Beliau Sayyidina Umar niku ngelarang untuk para pedagang susu supados mboten nyampur susune kali tuya. Dijawab malih kali ibuke. Halah Nduk, sampean niku nang kene. Sayyidina Umar iku nang kono, adoh, gak kira ora. Dijawab kali putrine niki.
Wallahi ya ummah ma kuntu atihu fil alni wa asihi fil khafa. Wallahi demi Allah wahai ibuku, mboten mungkin kula mentaati beliau Sayyidina Umar ketika berada di depan umum, tetapi kula menentang beliau di depan kesunyian. Wa in kana Umar la yarona fa innallaha subhanahu wa ta'ala yarona. Maka andaikan Sayyidina Umar itu tidak melihat kita, maka pastilah Allah itu senantiasa melihat kita. Nih, percakapan pun ibu lan putri niki niku mireng sampai Jawi. Sayyidina Umar niku mireng percakapan niku. Akhirnya Sayyidina Umar nih ngutus bawane niki aslam niki, Islam. Iki sesuk iki omah iki kaono tanda. Tolong omah iki sampean tandai, sesuk sampean goleki info penghuni rumah iki. Sopo sing tinggal nang kene iki? Kepala rumah tangga sopo? Engko datai sampean kene aku. Pokok sopo lah sing manggon nang omah iki sing melakukan percakapan iki engko sampean data kene aku datai. Oh nggih. Singkat wedal aslam bawane Sayyidina Umar niki menyelidiki lan maringi laporan datang Sayyidina Umar bahwa sing melakukan pembicaraan semalam niku seseorang ibu kali putrine. Ingkang pun di putrine niki dereng nikah. Ini di garis bawah ini. Nah, kelantan semerap bahwa ternyata wanita jujur niki dereng nikah. Lan semerap bahwa dia adalah wanita yang baik, yang soleha. Akhirnya Sayyidina Umar niki ngempalaken putra-putrane beliau. Beliau saja datang putra-putrane, "Le, di antara sama niki sapa sing pengen nikah? Iki ini anak gadis soleha jujur. Insya Allah bakal melahirkan bibit-bibit unggul." Ya napa kira-kira lak jenengan tang leti ngoten ya napa jenengan? Cak, iki enek arek wedok sip iki, jujur, soleha. Kira-kira sampean sapa sing pengen nikah? Jawab kira-kira jenengan ya napa jenengan? Nggih mosok tanglet ya ngoten lho. Nggih. Kira-kira jawab ya napa lah tanglet ngoten. Nggih bayangkan riyen lah nggih, bayangkan riyen. Semua niku berawal dari impian ini. Nah, ketika ditanglet terus menganten, putra-putrane Sayyidina Umar ditanglet terus menganten, Abdullah bin Umar ini jawab, "Ngapunten, Mbah, kula sampun enggak ada istri." Abdurrahman bin Umar ini menjawab, "Ngapunten, Mbah, kula nggih sampun enggak ada istri." Akhirnya Asim bin Umar niki ngendikan, "Oh, kula, Mbah, kula dereng nikah, Mbah. Nikahaken kula kali wanita niku." Akhirnya saestu wanita niku nikah, penjual susu nikah kali putrine Sayyidina Umar, dipek mantu wanita kala wau. Nah, buah saking pernikahan putrane Sayyidina Umar, Asim bin Umar kali penjual susu sing jujur niki niku melahirkan anak perempuan. Melahirkan anak perempuan ingkang pundi anak perempuan niku melahirkan putra. Ingkang pundi putrane niku namine Umar bin Abdul Aziz, khalifah sing terkenal adil. Akhirnya itu melahirkan bibit ingkang unggul. Khalifah Umar bin Abdul Aziz niku cucu saking penjual susu kala wau. Yang teng kitab Uyunul Hikayat dikisahkan kados menganten. Khalifah ingkang sangar keadilan niku sangar, saking adile niku rakyate mboten enten sing kesusahane mboten enten. Bahkan hewan-hewan niku saking adile Umar bin Abdul Aziz niku akur. Serigala kali domba niku mboten cakot-cakotan. Bahkan sampai nate dikisahkan niku ketika serigala kali domba niku ditempukaken sak kandang niku mboten dibunuh dombae. Nanti salah setengah rudal enten domba jerit. Ketika jerit ditingali ternyata ditedo serigala. Akhirnya tiang sing ningali niku nangis. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iki tanda bahwa Khalifah Umar bin Abdul Aziz iki wafat. Andaikan belum wafat gak kira wani iki, sungkan bakalan sungkan serigala niki sangare Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Lah niku bisa. Ini wangsul malih lah tangan kesane boten tang-tang. Wangsul malih teng inti pembahasan kala wau. Napa sing dadosaken wanita kala wau niku menolak untuk berbuat curang? Nggih punika keranten wanita kala wau niku benar-benar merasakan pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Yen kita niki jujur berbuat baik keranten seseorang, keranten makhluk, monggo kebaikan niku mboten bakalan bertahan lama, bakalan mudah paham. Kita melakukan pelayanan baik kepada orang lain namun di depan majikan, monggo ketika tidak ada dalam pengawasan majikan bakalan saeneke dhewe. Kebaikane mboten bakalan bertahan lama. Kita ngaji zikir semangat
karena diimami abayai, mongko ketika sing ngimami sanes abayai bakalan males-malesan. Kebaikane mboten bakalan bertahan lama. Ibadah Ramadan namung karena Ramadan, sasamene Ramadan bakalan gelimbosi malih. Kebaikane mboten bertahan lama. Yen kebaikan niku senes didasari karena Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang kebaikan niku didasari karena Allah Subhanahu wa taala, mongko kapanpun dan dimanapun kebaikan niku bakalan langgeng. Kados kejujuranipun sang penjual susu kala wau. Enten malih kisah teng lah. Dan kisah tentang kitab Ihya jadi skip boten sak kisah malih singkat wedal. Terus kunci untuk nebi kemaksiatan. Kunci untuk nebi kemaksiatan niku kedah senantiasa merasa diawasi dening Allah Subhanahu wa taala, mboten sebatas pemahaman mawon tapi estu-estu ngraosaken. Nanti salah setunggalipun wedal Imam Junaid niku ditangleti kali pemuda. Wa qala rajulun lil Junaid, ada seorang laki-laki bertanya kepada Imam Junaid, bima asta'inu ala khadil basar, ya Imam Junaid, pripun carane kula niki menundukkan pandangan? Faqala bi ilmika anna nadarallahi ilaika asbaqa min nadarika ilal mandur ilaihi, yaitu dengan pengetahuanmu, pemahamanmu bahwa pandangan Allah kepadamu itu lebih dulu daripada pandangan engkau kepada sesuatu yang akan kamu pandang. Niki bagi kita sing pengen menundukkan pandangan jagi meripat, saya jalar maupun setri yang pengen menundukkan pandangan, niki usaha mendoktrin diri bahwa sebelum kita memandang sesuatu yang haram, Allah sudah terlebih dahulu memandang kita. Mongko kita kedah beradab. Wa mata ra'aita min nafsika, dilajengaken wa mata ra'aita lan semangsane ningali sapa sira min nafsika sange awak dene sira takasulan ing ngarasa-rasen antaatihi saking taat marang Allah, au mailan utawa condong ila maksiatihi maring maksiat marang Allah, fadzakirha mongko ngilingno sapa sira ha ing nafsak bi annallaha kelawan satemene Allah iku yasmauka ngireng sinten Allah ka ing sira, wa yaraka lan ningali sinten Allah ka ing sira, wa ya'lamu lan pirsa sinten Allah ka ing wa ya'lamu lan pirsa sinten Allah sira ka ing rasane sira, wa najwaka lan bisikane sira. Dan manakala engkau menjumpai nafsumu merasa malas untuk mengerjakan ketaatan kepada Allah atau condong kepada bermaksiat kepadanya, maka peringatkanlah dirimu bahwa sungguhnya Allah mendengarmu, melihatmu, dan mengetahui rahasia dan bisikan hatimu dan ketersembunyianmu. Ketika nafsu kita malas diajak taat dari Allah dan lebih condong datang kemaksiatan, mongko peringatkanlah bahwasanya Allah sing maha baik datang kita niku melihat, mendengar, dan mengetahui gerak-gerik lan kerentek hati kita. Seharusnya kita niki malu yang sampun dipandang dening Allah sing sampun maring kita berjuta-juta nikmat. Ketika kita sadar bahwa Allah memandang kita, pun ngantos kita niki dados tiyang ingkang menyepelekan pandangan Allah Subhanahu wa taala. Kados hadis ingkang wonten teng kitab Fathur Rabbani majelis 9 niku qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza aghlaqal abdu abwabahu wa rakha astarahu waqtafa minal khalqi wa khala bi ma'asillahi azza wajal. Ketika hamba menutup pintu-pintunya, kemudian menurunkan sadir-sadirnya, lalu bersembunyi daripada makhluk, dan tatkala keadaan telah sepi dia bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, yaqulullah azza wajal, maka Allah telah berfirman berkata kepada hamba tersebut, ya ibna Adam ja'altani ahwanan nadirina ilaik, wahai anak Adam, kamu telah menjadikanku paling sepele di antara orang-orang yang memandang kepadamu. Ketika kita niki melakukan hal tersebut, berarti kita telah menempatkan Allah di tempat yang rendah. Lan niku ugi pertanda bahwa rendahnya derajat kita untuk ngarasanipun Allah Subhanahu wa taala. Karena tinggi derajatnya kita niku tergantung bagaimana kita memposisikan Allah di mana kita. Terusnya ketika kita niki malu ketika dilihat manusia, tapi ketika kita malu melihat mata meripat jelalatan ketika ngajengi tiang kathah niku kita malu, tapi ketika kiambean betul HP mata niku jelalatan kemudian kita mboten malu, mongko niku merupakan pertanda bahwa kita telah menjadikan pandangan Allah itu paling rendah, paling sepele di antara orang-orang yang memandang kita. Naudzubillah wa naudzubillah. Lan ugi teng Ihya niku dijelasaken, ketika seseorang malu kepada manusia tapi dia tidak malu dilihat oleh Allah,
mongko niki termasuk penyakit nifak. Enten sifat-sifat kemunafikan di dalam pribadi orang tersebut. Ketika malu dilihat oleh manusia, tapi tidak malu dilihat oleh Allah, maka di situ ada penyakit nifak. Ada sifat-sifat kemunafikan di dalam hati orang tersebut. Ngoten kita lak dilokaken munafik ngamuk. Padahal koyok-koyok sampun nyoto niku enten nang pribadi kita. Lan mugi-mugi mawon cepet-cepet enggal tersembuhkan. Amin. Enten pepatah Arab niku ngendikan ngeten. Ata'lamu man huwa Allah? Apakah kamu tahu siapa itu Allah? Huwallazi tughliqu baba khurfatika litaf'alal ma'siyah fayursilu lakal hawa min tahtil bab kaila tahtanik. Apakah kamu tahu siapa itu Allah? Allah itu adalah zat yang mana ketika kamu menutup pintumu untuk berbuat maksiat kepadanya, kemudian Allah itu mengirimkan kepadamu udara dari bawah pintu yang mana kamu bermaksiat kepadanya, dari bawah pintu yang kamu tutup untuk berbuat maksiat kepadanya, supaya kamu tidak mati karena kehabisan nafas. Niki saking bagi pangeran. Normale menungso niku jane lak berbuat buruk datang tiang ingkang berbuat baik datang kita niku jatuhnya izin. Niku normale menungso niki pangeran niku tidak henti-hentinya memberikan kebaikan kepada kita. Seharusnya nggih kita nggih izin lah. Terus kula pede ngomong tengah jengetan niki nggih niku nggih merupakan kebaikanipun Allah sing sampun nutup aib-aib keburukan kula. Andaikan aib-aib kula dibuka terus membahas masalah muraqabah, mboten bakalan wantun, mboten bakalan isin disiki lah. Ngoten lah. Terus bodoh sangat yen kita niki ajenge merusak hubungan dengan Allah yang Maha Baik. Bahkan kados kala wau kita berbuat maksiat pun niku tasih enten kebaikan Allah di dalamnya. Andaikan kita maksiat langsung mati, boten diparingi udara niku pangeran mampu, tapi Allah tasih memberikan kesempatan untuk tobat. Terus ada sadar hal niku, bodoh sangat yen kita ngerusak hubungan dengan Allah yang Maha Baik hanya demi nuruti nafsu sing menjerumuskan kita datang penderitaan sing kekal abadi. Imam Ibnul Qayyim niku nate ngendikan, kaifa yakunu aqilan man ba'al jannah fiha bi syahwati sa'ah. Bagaimana seorang itu bisa dikatakan berakal? Seseorang bagaimana bisa disebut berakal? Seseorang yang menjual surga dan apa yang ada di dalamnya dengan syahwat sesaat. Ya apa kok ngono iki iso diarani berakal? Niku dawuhipun Imam Ibnul Qayyim. Mungkin nih. Ketika kita nih sadar bahwa Allah mengawasi kita, memandang kita, tapi kita tetap acuh, tidak peduli, tetap ae maksiat. Mboten peduli hubungan kali pangeran niku harmonis atau rusak. Mungkin niku disebabkan karena kita mboten nate ngrasaken nikmate cedhek kali pangeran. Ibarat tiyang niku mulai alit niku uripe teng lingkungan penuh sampah. Mboten nate mencium aroma minyak wangi. Dadose mambu sampah niku sampun biasa. Andaikan tiang niki niku pernah mencium aroma minyak wangi, tiang niku bakalan sadar bahwa ternyata bau sampah niku bukan bau yang biasa, tapi niku adalah bau yang busuk. Dan dia pasti merindukan aroma minyak wangi kalau wau. Kados dawuhipun Imam Sibli wonten kitab Nasaihul Ibad, "Lau dzukta halawatal usla la arafta mararatal qati'ah." Jikalau engkau pernah merasakan lezatnya hubungan dengan Allah, maka engkau pasti mengetahui pahitnya putus hubungan dengan Allah. Karena mungkin kita niki berhari-hari, berbulan-bulan, bertahun-tahun niku berkecimpung ngelampai dosa, boten ditobati. Akhirnya hati kita niki dipenuhi dosa, kotor. Sing nyebabaken ibadah kita, zikir kita niku, salat kita niku terasa hambar. Sehingga salat, zikir, pikiran ngelantur niku pun dianggap biasa. Akhirnya karena dianggap biasa, akhirnya terus menerus kados nganten. Andaikan kita niki nate usaha dengan serius menjaga hubungan baik kali pangeran, jagi meripat, jagi lesan, jagi anggota tubuh kita saking perkawis ingkang haram, sehingga dengan usaha kita Allah memberikan menganugerai kita nikmatnya hubungan dengan Allah, ngerasakan ketenangan ketika zikir, ketika sholat, ngerasakan sauk datang pangeran. Mongko ketika kita ngelampahi dosa, terus ngerasakan sholat, zikir niku hambar, boten sauk datang pangeran, kita bakal sadar bahwa ini bukan hal yang biasa.
iki berarti alarm bahwa enek hal sing gak beres nang atiku. Ada dosa sing belum saya tobati. Bakalan gelisah yang hubungannya niku mulai renggang. Karena niku kita kita usaha ndonga nyuwun supados nate ngrasaken nikmate para kalian pangeran. Supados ketika jatuh datang kemaksiatan niku estu-estu ngrasaken dampake teng ati sehingga mboten keterusan bermaksiat. Lan merindukan ketenangan ketika dekat dengan Allah subhanahu dengan Allah niku. Kados dawuhipun Imam Sibli kala wau bahwa lau dzukta halawatal usla la arafta mararatal khati'ah. Andaikan kamu itu pernah merasakan nikmatnya hubungan dengan Allah, pasti kamu akan merasakan pahitnya hubungan dengan Allah. Masalahnya lah kita nih mboten pernah merasakan nikmatnya hubungan dengan Allah, mongko otomatis kita tidak akan merasakan pahitnya putus hubungan dengan Allah. Kanten niku kita kedah usaha memperbaiki hubungan, jagi lesan, jagi meripat, jagi hati, saking iri benci dan sebagainya, berusaha sekuat mungkin sehingga mugi-mugi lantaran usaha kita niku Allah menganugerahi kenikmatan hubungan dekat dengan Allah, sehingga ketika kita terjatuh dalam suatu dosa kita bakalan ngerasakan dampaknya, sehingga mungkin keterusan ngelampahi dosa niku, sehingga mungkin keterusan jauh saking pangeran. Oke, mugi-mugi mawon kita saged njalin hubungan baik kalian Allah, amin. Lan saged ngaraosaken nikmatnya dekat kalian pangeran, lan mugi-mugi mawon saged estu ngaraosaken pengawasanipun Allah Subhanahu wa taala, senes namung sekedar pemahaman mawon, lan mugi-mugi napa iki nggih ngoten lah supe kula sino nggih ngoten mawon saking kula. Mugi-mugi ngosonten kita niki mugi betohi keberkahan kemanfaatan damel kita sedaya. Saking kula cekap semanten kata klintune nyuwun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.